الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас нилъер гьабурабщинаб къабулги гьабеги, Аллагьас нилъер мунагьалги чураги, Аллагьас нилъги, нилъее рокьулелги, нилъ рокьулелги дуниял ахираталъул балагь-гӀазабалдасаги цӀунаги. Жакъасеб тема буго нилъер исламалда, шаргӀалда хӀарам гьабураб кечӀ ахӀиялдасанги музыкаялдасанги. Щай гьеб тема борхарабилан абунани, аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассаламасул бугелъул: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان», – абун. Нужедаса щив чиясда бихьананиги мункараб жо, шаргӀалда данде кколареб, гьеб хисизабин абе квералдалъун, кӀвечӀонани кӀалалдалъун, мацӀалдалъун, кӀвечӀонани ракӀалдалъун гӀаги разилъугейила гъоб мункараб жоялда тӀад. Гьебги иманалъул бищунго загӀипаб къадар бугила, ракӀалдалъун разилъунгутӀи. Гьаниб гӀемер рагӀула, батӀаго хӀебда гуревги, районалда жаниги кир щвананиги, машина бугеб бакӀалда гӀемерисеб музыка букӀуна. Гъобгиха жиндиего биччан гӀоларо гъоб, цоги сверухъ ругелги мунагьалъе ккезаризе ккола. Гьеб гуревги, гьанже щивав чиясда кколеб батила, ва дица биччаларо гури музыка, дун гӀенеккуларо гури машина жанин амха. Нилъги цӀакъал гьечӀо. Цогидал гӀенеккуларелха. Мисалалъе, щибаб кино. Кино балагьичӀого чи вукӀунарелъул, къанагӀатго руго чи гьечӀо, телевизор рокъов гьечӀоха. Я новостазданиги, я кинабазданиги гьеб музыка гьечӀеб бакӀ гьечӀо гьабсагӀатха. Амма гьеб кинабниги музыка, ки батананиги гьеб хӀарамаб бугоха. Музыка буго, кечӀ ахӀи букӀа. Ки батаниги буго гьеб хӀарамаб. Гьелцинги Аллагьас нилъее кутакалда кӀудияб бигьалъи гьабун буго, цере гъецӀги босун, ине кколел рукӀун ратани, цо канал переключать гьаризе, гьанже пультин абулеб жо буго, бокьараб мехалъ мерхьун звук тӀубанго нахъе босизе бегьула, музыка байбихьун. Мисалалъе, кино балагьулев вуго, шаргӀияб кино, исламияб, букӀа гъоб ГӀумар асхӀабас хӀакъалъулъ, букӀа гъоб цогидаб. БачӀун буго музыка. Ва музыка бугеб мехалъ гӀемерисеб мехалъ кӀалъаларелъулха музыка бугеб заманаялъ. Гьелъ мерхьана, ине абуна звук, хадуб кӀалъалирган нахъеги гьабуна. ЗахӀмат гьечӀелъулха, Аллагьас кьун руго нилъее нухал. Гьелцинги нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, щиб жо кколеб мунагь, щай гьеб лъазе кколеб? Гьелдасан тавба гьабизе кканани. Ва мунагьлъун бихьулеб гьечӀони мунагьлъун бугеб жо. Гьеб мехалъ нилъ гъоб мунагьгун цадахъ инарищ хабалъе? Аллагьас нилъее гъоб мунагьалъухъ гӀазаб гьабиларищ? Гьелцинги гьединабщинаб жо нилъеда балъго букӀине рекъоларо, гьелъ цо чанго хӀадисги, цо кӀиго церехун рукӀарал чӀахӀиял гӀадамаца абураб рагӀиги бачизе бокьун буго нилъее, нилъеда лъазе букӀине кигӀан хӀарамаб жо гьеб бугебалиха. ГӀабдуллагь ибн МасгӀудидасан, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, гьес абулеб буго: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», дида рагӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб: «الغناء ينبت النفاق في القلب». КечӀ ахӀиялъ, кечӀ ахӀиялъухъ гӀенеккиялъ рекӀелъ жаниб мунафикълъи бижизабула. КечӀ ахӀиялъ, кечӀ ахӀиялъ гӀенеккиялъ рекӀелъ жаниб мунафикълъи бижизабула. Аварагас хӀадис Абу Давудицаги Ибн Аби Дуняцаги бицун буго жидер тӀухьдузаб хӀадис. Гьанже исламияб диналда жаниб кечӀ ахӀи хӀарам гьабун буго, гьеб нилъеда лъала. БатӀалъи гьечӀо, гьеб кечӀ ахӀулев чи бихьинчийищ вугев, яги чӀужугӀаданищиги. ЧӀужугӀаданалъ ахӀулеб кечӀалъухъ гӀенеккизе цӀакъго-цӀакъ хӀарам бугоха. Щай, щайгурелъул чӀужугӀадан тӀуянго гӀавратлъун ккола. ЧӀужугӀадан тӀуянгоха гӀавратлъун ккола. ЦохӀо гъолъул расги, цинги цоги гьанги, цогидаб гъоб гуребгиха, гьаракьги. Гьаракьги ккола гӀавратлъун. Гьелъие далил буго, шаргӀалъ чӀужугӀаданалъухъа тӀалаб гьабичӀо, как ахӀейин абунги, къамат гьабейин абунги, гьединго нилъеца тӀатун раларищха цо-цо какал рагӀизе гьабун. Гьел каказул рагӀизе гьабейилинги абун, чӀужугӀаданалда шаргӀалъ абичӀо, щайгурелъул гьелъул гьаракь гӀаврат букӀиналъ. Гьелцинги, диналъул вацал, мисалалъе, жакъасеб къоялъ цо дики жолъун лъугьун нилъее шаргӀалдасан, исламалдаса рикӀкӀалъиялъ. Цо чияс, мисалалъе, жиндирго чӀужу гьалбал рачӀиндал гьаракь борхун кӀалъазе толей гьечӀонани, гьеб жо гъой чӀужуялдаги кколеб буго дикаст бугин абун. Гъора ругел гьалбаздаги кколеб буго гьеб жо дикаст бугин абун. Дикастха, ай, кутакалда гьаб гӀаданлъиялдаса рикӀкӀадаб жоха, мисалалъе букӀунари, цо хӀайван махӀлъи абун рикӀкӀула буго. ХӀакъикъаталда чӀужугӀаданалъул гьаракь гӀаврат бугоха. Гьеб жо нилъеда лъазе рекъола, гьеб жо нилъеда гӀажаиб жолъун бихьизеги рекъоларо. Цинги гъоб как ахӀизе, как ахӀи, къамат гьаби чӀужугӀаданаса рагӀизе бегьулареб мехалъ бихьинчиясда кечӀ ахӀи киналеб букӀине? КечӀ ахӀиялъ гӀенеккулеб мехалъ. Гьанже гӀемерисеб гьеб кечӀ ахӀи руччабазул букӀунаха, кассета, дисказда тӀад, яги флешкабазда тӀад батӀалъи щиб. Цинги гьелъие гӀоло, гъоб, мисалалъе, щай гъоб мунафикълъи бижизабулеб рекӀелъ, кечӀ ахӀиялъ гӀенеккиялъ? Щай бижизабулеб? Щайгурелъул, гъоб гъолъухъ гӀенеккидал, гьагъаб кечӀалъ гъосда ракӀалда щвезе гьабула жив Аллагьасе гӀасилъулел рукӀарал къоял. Цинги цӀидасан гъосул рекӀелъ гьагъаб жо багъаризабула. Гьединго гӀемер заманалъ, мисалалъе, хӀарам букӀинги лъан, чи чӀана музыкаялъухъ, кечӀалъухъ гӀенеккичӀогун. Гьанже цинги уна буго аскӀосахун машина гьабун, полный громкостгун, музыкаги биччан, кечӀги биччан. Гьеб мехалъ гъосул рекӀел цӀидасан гьагъаб кочӀодехун букӀараб рокьиги цӀи гьабун, цӀидасан байбихьула гъов гӀенеккизе гъолъухъ. Ай, ракӀ бицалъи бачӀуна гъосул рекӀелъаха. Цоги хӀадис буго гьадинаб. Абу Умаматидасан бицунеб, радияллагьу гӀангьу, гьес аварагасан нилъеда бицунеб бугоха, гӀалайгьиссалату вассаламасан, гьес абунилан гьадинан: «Ла табигӀул къайнат». Нужеца кечӀ ахӀулел руччаби ричуге. Нилъер заманалъги кӀиго рагӀиялдалъун абула гьеб шоу-бизнес. Нужеца шоу-бизнес гьабуге. Нилъер мацӀалъ абунани, нилъер заманалда рекъон абунаниха. «Ва ла таштаругьунна», нужеца гьел ричунги росуге. Бертабалъе щиб абун гъов росулел? Ричун росуларищха? Ма дуе гьадагӀан гӀарац, мун ячӀа берталъе кечӀ ахӀи. Аварагас хӀадис буго гьаб жо. Нужеца гьел ричизеги ричуге, ричунги росуге. «Ва ла тугӀаллимугьунна». Цинги нужеца гьезда гьаб кечӀ ахӀизе малъуге абураб жо батилаха гьаб. Гьединаб букӀин ккола: «Ва ла хайра фи тижаратин фигьинна». Гьел кечӀ ахӀулел руччабазул гьеб бизнес гьаби, тижарат, даран-базар гьаби, гьелъул лъикӀлъи гьечӀо. «Ва саманугьунна хӀарам», гьезухъ щвараб гӀарацги хӀарамаб буго. Гьанже мисалги рачуларищха цо-цо бакӀалде кечӀ ахӀизе, гӀадамалги ахӀула, цинги билеталги ричула. Гьагъа билетазе щвараб гӀарацги хӀарамаб буго. Цинги, «Фи мисли гьаза унзилат гьазигьил аяту», ин абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеле гьелъул хӀакъалъулъ рещтӀараб бугила гьаб аят Къуръаналда. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Ва минан наси ман яштари лагьвал хӀадиси лиюдилла гӀан сабилиллагь». Садакъаллагьул гӀазим. ГӀадамазда гьоркьов вуго жинца кечӀ ахӀулев, кечӀ ахӀиялъухъ гӀенеккулев, жиндалъун Аллагьасул нухдасан къосизаризе рукӀине. Гьалдалъун бичӀчӀулеб нилъеда кечӀ ахӀиялъ Аллагьасул нухдасан нилъ къосинарулел рукӀин. ХӀакъикъаталда гьединабги букӀунаха. Гьанже гьаб бакӀалда гьаб хӀадисалъул магӀнаха гьадинаб буго. ХӀасил, Шоу-бизнес гьабизе хӀарамаб букӀин лъанаха нилъеда. Гьав кочӀохъаби гӀарацги кьун ахӀи букӀа, цинги цогидаб гъозие гӀарац кьей букӀа, цогидаб гьелда релълъараб. Цинги гьелдаго релълъун букӀуна. Радиоялъухъ гӀенекки, радиодаса кечӀ ахӀулеб мехалъ, телевизораса кечӀ ахӀулеб мехалъ, гьелъухъ гӀенекки. Гьединго гьенир рукӀунел кьурдаби, гьелда релълъараб, гьелъухъ балагьи. Хадубги кечӀ ахӀи буго шайтӀадул зурма. Чиясда жинца ракӀалде щвезе гьабулеб жив гӀасилъулел рукӀарал къоял. Гьелдалъун цинги гъосул рекӀелъ мунафикълъиги бижулеб. Кинан гьеб мунафикълъи бижулеб? Лъеца хер бижизе гьабулеб киниги. Гьединан бижулеб рекӀелъ мунафикълъи кочӀохъ гӀенеккидал. Цинги гьединго гъоб музыка гьабулел хӀалел инструменталгиха, гьебги ккола гьагъаго аяталда рехсарал хӀарам гьарурал жалдасан, жодоца Аллагьасул нухалдасан нилъ къосинарулел. Цинги рекӀеда тӀад плёнка, хъалги лъугьинабулеб, гъатги лъугьинабулеб рекӀеда тӀад гьабулеб вагӀза рекӀелъ унари хӀалалъ. Гьединаб хӀинкъи бугеб жо буго гьебха, гьел инструменталги. Гьел цинги чиясе бегьуларо жив гӀенеккизе, кечӀ ахӀиялъухъ я радиода, я радио гурелда. Цинги гьесда тӀадаб буго живго гӀенеккичӀев чӀезе, гӀенеккулездаги гьеб жо гьукъизе. Гьанже нилъеда лъалаха амру бил магӀруф ва нагью гӀанил мункар щивасда тӀадаб букӀин. ЛъикӀа гьабейин амру гьабизегиха, нилъер диналъ вацазда, яцазда, квешалдасан нахъ чӀвазеги тӀадаб буго щивав чиясда. Нилъеда лъалелъулха музыка хӀарам букӀин, кечӀ ахӀи хӀарам букӀин. Гьанже вихьиларищ цо чи машина жаниб музыкаги биччан? Гьев ду, аскӀовги ун, нечезе гьаве гьагъав чи. Неужели-ха гьечӀей гъосда гъоб абизе кӀолев чи нилъеда гьоркьов? КӀудияб зукки гьабун, къаси 10-11 сут тӀубармалъгицин рукӀуна хали. ГӀаданги вукӀунарцин гъосда гъоб абулев. Абизе тӀадаб буго нилъеда. ЦӀакъго питнаялде иналда хӀинкъарамал хутӀунха. Гъо, мисал, данде вагъизе, цинги гъошвезе лъугьунев вугони, гьеб мехалъ жуго телаха. Гьанже цоги цо кӀиго хӀадисги бачизе бокьун буго. Абу Давудица жиндир Сунаназда бицулеб хӀадис буго, НафигӀидасан гьес абун буго. Ибну ГӀумарида рагӀун буго цо къоялъ зурмадул гьаракь. РагӀун буго Ибну ГӀумарида. ГӀумар асхӀабас васха гъов, асхӀаб. Цинги гъос гӀедегӀел гьабун гьадинан килщал лъун руго гӀиндуз жани, кӀиявго килщал кӀиявго гӀинал жани лъун буго. Цинги гьединан лъезеги лъун ун вуго цо рахъалъан тӀурун. ТӀурун ун вуго цоги рахъалдехун. Гьеб мехалъ абун буго НафигӀида, аскӀов вукӀарав НафигӀида, дуда гьанже щибгӀаги жо рагӀулеб бугищин абун. НафигӀица абун гьечӀин. Гьеб мехалъ къватӀибе босун буго кӀиявго килищ гӀинал жаниса. Гьеб мехалъ гъос абун буго, дун вукӀана цо нухалъ аварагун, гӀалайгьиссалату вассаламгун цадахъ, гьесда гьелда рехараб зурмаялъул гьаракь рагӀана, гьесги дица гьабураго гӀадин гьесги гьабуна. Гьелцинги нилъедаги тӀалъизехъин бугоха, кигӀаги музыка рагӀараб мехалъ, жани килщалги лъун гъораса рикӀкӀадегӀан ине. Гьелеха шаригӀат буго гьединаб. Гьединаб захӀмалъи гьабулеб буго нилъее гьеб музыка биччалел чагӀаца. Гьанже цоги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиго гьаракь буго нагӀана кьураб. КӀиго гьаракь буго нагӀана кьураб. ТӀоцебесеб, зурмадул гьаракь чиясе нигӀмат щвараб мехалъ гьабулеб. Мисалалъе, цо боцӀи щвана чиясе, яги цо бертинавуна, яги цо вас гьавуна, мисалалъе. Гьанже биччала цинги музыка, гьанже ахӀула цинги кочӀохъаби. Гьеб цо гьаракь, нагӀана кьураб. КӀияле гьаракь. Вайлун, вай, диде щвараб балагьин ахӀдей, тӀаде балагь щвараб мехалъ. Руччабаца хасго хаб букӀунари цо ахӀдон, чӀичӀидун цо гьаркьалари. Гьебги буго нагӀана кьураб гьаракь. Цоги аварагасан, гӀалайгьиссалату вассалам, бицулеб буго. Гьес абунин: «ليكونن في هذه الأمة خسف وقذف ومسخ، وذلك إذا شربوا الخمور واتخذوا القينات وضربوا بالمعازف». Гьаб ракьалда тӀад букӀине буго ракь гӀодобе тӀун инги. БукӀине буго цогидал балагьалги гӀадамазда рещтӀулел, гӀадамазул сурат хисизабиги букӀине буго сундалъун? Гьекъолеб гӀаракъиялдалъунги, кечӀ ахӀизе рачулел кочӀохъабазалъунги, гьединго берцаби гьариялдалъунги, гьагъадинан зурма-къалиги гьабунха, яги эстрада гьелда релълъараги ахӀун. Гьелдалъун букӀине буго ракь тӀун инги, гьелда релълъарал цогидал балагьалги. Гьеб жо нилъее къваригӀараб жойищ? Слушание музыкигиха, гьагъабгиха, гьале гьагъаб жоялъе бугищ гьелъул багьа гьединаб? ГьечӀелъулха. Аллагьас нилъ рикӀкӀад гьареги гьелдасан. Гьанже ахир гьабун, ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизил рагӀаби рачила. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьав лъаларев чи ватиларин нилъеда гьоркьов, хамису хулафаи рашидин абула гьасде щуабилев, цинги церехун рукӀарал хулафаазул щуабилевин абун. КигӀан гьасде щвезегӀан, ГӀали асхӀабас гьасде щвезегӀан гӀемер хулафаал, халифаал рукӀун ратананиги, гьав щуабилевлъун рикӀкӀанаха. Гьасул гӀадлу букӀина цӀикӀкӀараб. Гьес абулеб буго гьадинан: «الغناء مبدؤه من الشيطان وعاقبته سخط الرحمن». КечӀ ахӀиялъул байбихьи буго шайтӀадасан, гьелъул ахирги буго Аллагьасул ццин бахъи. Гьеб гӀенеккарав чиясда яги ахӀулев чиясда. ولقد نقل الإجماع على حرمة الاستماع إلى الموسيقى والمعازف جمع من العلماء. Абулеб буго гьанибха. ГӀемерисел гӀалимзаби ана гьеб кечӀ ахӀиги, музыка гьелде рекъарабги хӀарам букӀиналда. Гьездасан ккола имам КъуртӀуби, Ибну Салахь, Ибну Ражаб ал-ХӀамбали. Имам Абу ал-ГӀаббас КъуртӀубияс абуна гьадинан: «الغناء ممنوع بالكتاب والسنة». КечӀ ахӀи буго нахъчӀвараб Къуръаналдалъунги суннаталдалъунги. Гьединго абуна: «أما المزامير والأوتاد والكوبا فلا يختلف في تحريم استماعها ولم أسمع عن أحد». Цинги зурмаби, цинги тӀамурал, цинги гитараби, гьединго гьеб мехалъ къали, гьелде рекъараб, гьелъул хӀарамлъиялъулъ гьечӀо щибгӀаги хилаф гӀалимзабазда гьоркьоб. Киналго гӀалимзабаз абулеб буго гьеб хӀарам букӀиналъун. Гьединан абиларищилаха, гьеб основном гьеб хӀалтӀизабулел чагӀи пасикъзаби рукӀаго. ГьечӀищха, основном пасикъзабаца гьабулаха гьеб жо, Аллагьги лъаларел, цинги динги лъаларел, диналъабиги рикӀкӀад чагӀаца ахӀулаха кочӀохъабиги, гьабула бертабиги, цогидал гьелда рекъарабги. Гьелцинги Аллагьас нилъ цӀунаги, диналъул вацал, цинги гӀемерисев чияс рокъов жеги-жеги дида кколаха батилин абун гьеб музыкальный инструмент тӀамур букӀа, гьелда рекъараб букӀа. Гьале жакъа субботник гьабизехъин буго, иншаллагь. Гьеб рокъовги гьабе субботник шаргӀияб. Гьел цинги тӀармалги, гьелда рекъаралги рехе къватӀире, цинги гьелда цадахъго ханчалхун ругел рукӀуна цо-цо статуэткаби гӀадамазда лъаларогойищха бугеб, лъаларо, гӀемерисел рокъор ратула цо фарфоровый ругониги, цогидал ругониги, цо статуэткаби, тӀубараб черх бугелха. Мисал, гӀадамазул суратал ругониги, чуязул суратал ругониги, гьеб кинабго жеги ккола ханчал рокъор ругел. Малаик рокъов къазе толаро гьел жалаца. Лъимал гьечӀеб рокъоб мягкий игрушкаги хӀарамаб буго, гьебги ккола хъанч. Лъимал гьечӀеб рокъоб. Гьелги къватӀире рехизе ккола рокъоса. Хвезаризе ккола гьелги. Гьелцинги гьеб кинабго субботник рачӀун нилъеца жакъа рокъобги гьабизе, цинги къватӀибги гьабилаха, иншаллагь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.